Konyowa i cito me nongo moo kic ki moo lum. Loko kit moo kic wabedo kwede ature ne ni nga mukene ma dok ngeyo ber pa yaa ok ka dong peke rac pa tongo yaa kono wangeyo. Okay. Mere kacel acel ngat angeyo waco waco waco. Okay, acako man. Kaka tongo yaa me acel te kwaro pa cwiny pe ye nongo ki tongo yaa. Ma ka itongo yaa ci nongo in itimo bal. Kakare. Ma angeyo eni. Okay. Aneno ngat acel oyelo cinge kany. Aca tongo yaa tye ni bala area ma nongo dako tye iye ni miyo kot dong pe cwer pien nongo en poto ni kwako pii ki bot kot, kot pe cwer kakare en pe neno ni ka in itongo rac cito bedo iye ni. Pwoyo tutwal. Kato mo ni timo ento gwok jami mukene tye cwalo dano i tongo ya jam gin ango ma weko ca okene cing dano cer cito tongo ya wek jo mo olu wange ka ngat tye ki ngec iye. Dok ba tamo Acako nyuto matidi bot wan kun wangeya an abedo amego ma ocigwoko ngat keken pi bano nge ni lamony. An gin wek aringi kany kacel. An con ca 12 onongo atye i dog gudi kuca. Kikwongo maka wanga ki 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 i yo lel kuca. Kibino ka wanga kenyo. Tye amiyo lagam ko. Lagam gama. Eh. An lok aya bana pe yen ki tong i gangwa. Lok ada wa ko nyero nyero ga te gonyu ba. Abana pe yen ki tong ya. Pien en waci ya kiti ni ni cika gamene pe yen mwony ka obino mwony gumako dano weng. An ka wucito gangwa kuca gunongo ya dwong ata ma dano pe ka tong. Ento jo mukene ki kany kirado yen ata be pe yen an yen ni kobedi. So an dong abino agonyo kit ni ka inen pi tongo ya yeri pa tongo ka inen itongo yer atongo wek konyi obed yot pien an bene dok ka kono wo kiwaco ni an awilo bakar awilo right ento an awilo ni pe awilo ki bot latongo awilo ki teng yo ngat ma ocwalo ka cato ma kene pidi mo tye opic kunu nge ni ngat ma tye supporting ni bed tye gin aroga ma cek kene. Gin ango ma cwalo dano i tongo ya? Neno awaco lapeny moni ki tu. Okay. Gin ma weko me acel me pur mogo tye kero me nongo cente mo pe weko tamo ni icit dong ci tong yaa me aryo lok me cukul pic nongo ni kiryemo latin ki cukul ci nongo waco ni myero ci tong yaa wek iwany lwak aneno obedo ka timme Okay. Peny me agikki, Ngo ma omyero kitim wek yaa ma pud nen-ni pud dong? What can we do together to see that the remaining share trees remain the way it is? Ngo ma waromo timone? Tam ma tye kome ni dong ero tiye ni wek oyab dong en mo. Ento ka ni ja kobo ni kodi ngo pa tic jo tye te tongo yen na me dok ka pe lare. Wan dok pe otone dok Ka onongo bal onongo wan aye dok tye ni dok odonyo. Ento yen kom weko jo pe tongo en kom process mere en aye idonyo iye ni. Weko yen dongo en. Ada ba ni ka ibino bote came ngat atongo ah pwonye atera atera ka owot kuca tye kaca tye kaca. Nga okene ma tye ki neno ngo myero itim? Anene ngo myero kitim wek yaa dong pe kitong. Wek yaa mudongo ko dong obed ma tye. Dong ka pe itimo ci yaa mudongo dong pud bibedo tye. Ento myero okete ki neno mo me konyo nyo te dero ma kudi gin tye ni. Pingo me aryo kot bene pe cwer maber weko cam pe ceke kit me culo cukul pic tek. Yenyo gi cam me awila tek ci dong dano waco ni cito ngo ka tongo ya wek dong iwil cam ka iwilo cam icito ki lutino mukene icito ki ot yat ikony ki two pingo ka dong in pe itongo ya ka cam bene pe ocek lutini myero dong oto pe icwalo ot yat ci gamente myero okete ki yo me gengo ya ki kelo dano kwedi con ka dong in pe ipuro imiyo LC1 omaki ka itongo ya myero imi LC1 omaki. Wek bedo lok ka tongo ya ogiko, myero kiti ki LC1 me neno anga mutongo, anga ma pe otongo. Ka gucoyo nying jo mutongo-ni, ci dano bibedo lwor, kicwalo bot Rwot, dano guculo nongo lok meno me agikki. Wek ya mudongo kubed tye. Ka pe kito wan wabedo wan ma pe otongo mogo otongo acel-li, jo mukene otongo mogo tyene pyeradek. Ma nongo LC1 ngeyo in itongo adi, itongo adi, itongo adi. LC1 ngeyo poto ma en loyo weng, naka oryang en loyo weng. Ci ci gutongo tongo ya bigiko ka pe kito ki ya eno i mwaka 23 tyen wa tyen ma gin pe guneno ya. Weko dong dano nongo neno gin juk mo ma dii mo ma tye iye opeke dano medo ameda ki tong yat omyero gin ocak loro naka ki malo ento inongo twela madwong ata tye ka kato ma kare kenyo me cito i town kato bene ki bot security madwong ata ento gin mo ma timme pe so dano neno ni restriction mo pe gini weko wa inongo ni tye ka medo tongo yat matek adada. Ka nongo kiloro makar ki kwica, mutoka mo keken ma kineno ki makar kimako, nongo makar mo dano tongo pi piny kany pe. Ka nongo ocako kitwenyo jo ki malo, nongo naka kone wan bene pe ogonyo korwa i te yat kany. Ci dong me namba aryo, an aneno mere ni gin eni wun pe wutim rucu rucu. Gire lok me security pe kiwaco pire ento myero wun wukwil bot lawangwu mo calo jo cadres kipwonyogi. Nongo giromo wok ki bot wang i yo mo keken nongo gicoyo nying dano weng nino ma dong gibino ni dong pe pe obino manonok keken ni pien gubedo calo gin gitye timo dong me village acel aryo mo ni keken ento ka icako in icito itwono atenge kuca cell me te boke ki kwene gini yat mo keken dong pe kutmo pe nongo wa yat mo gin mo pe ka ikore kor duk rac na dong kicak kemme kwede ka dong kicano ma dong kicako tungo ya can ma kong con wubino Kimedde ki kero can kor ya bene kigiko tongone. Ento an nongo delay moni bene bedo tye ki bot wun jo ma malo. Ki dong me namo agikki, luwangwu ma piny kany-ni bene gin tye ka kelo tongo ya. Kibibuko ya dong kit mo keken, mogo imito ciling alip aryo, alip acel, aa tong ki ngo gini. Co gin eni tye ka nyano bene tongo ya ma pe dok Kec wek obed bot lutong yat tutwal, kadi bed ni gire can tye, can con con can tye bene otongo yat pe, ento ki timgi bene oweko tye kelo tongo yat, an gin ni gin aneno ma tye ka timme eni. Amedde kwede ka awinyo ni ngat mo tye ka tongo yaa, piange mogo pud gulebe me tong. A mukene ma pud gutongo ki i ngom ma peya kingido me i kudi nongo tye. Cene ni wun macalo wun gamente nyo calo wun kal kwaro pe myero wun wunen ngo ma myero kigeng nyo ngo ma myero wun wutim wek ogeng tongo yaa dok mukene me cung i acel acel. Ki me aryo, gamente mene gin tye ki bal kadi ka bed ni gin tye i wi cik ma ka aa ki kac mogo opong puc acel cito lira nongo nongo kiketo section kit me omero woko. Ento en lutic pa gamente calo lumiyo ngin gin cung mo pud neno mere ni en makar tye puc acel me ka gamo cente ki ongo makar kato i taun jami ma luwil dok dugo a ci cato dok idugo i tonge mo nongo welle ka medde ameda ci nge wan lutte ber ka odok i lok me cente dano pe ngeyo ber cente nyo rac cente timo gin mo ki gin marac nongo in itye ka timo atima cente ni wun myero kong wunge neno obedo cik ki malo adada ka te gengo ni makar pe ki tong naka wot ki makar mo keken dong pe i koyo ma ka imaki ka wot ki makar i koyo kit won mutoka myero kadi icaji nyo won makar kadi icaji gengo en dugo wilo makar ki kany ci wek inen ka lutibero dok omedde ki timo yen meno gin ma awaco ni. So gin atye ka kelo peko eni weng tye ka ya ma nongo tic atima pe bot bude. Me acel ka onongo gamente aye, gamente okati ki project mo ma romo guro bul kacel wek bul-li gubed ki ngo ki gin atima pien jo madongo ni jo onongo pe romo tongo yat nyo ni yen calo me makar gini. So ka gamente oneno yo mo me guro bul-li kacel kodi tic eni onongo romo bedo ngo pe eno ka tamo ma cecek eno. Aneno otuke kuca jo omako makar mun kwe yat ya adita do wilo wiya ka makar ca jo olido iye jo ca kuku oduru ogamo olon otimo ngo. Jo ca te kobo ni Obanga dong okony jo ni dok ticgi ni akonyowa, makaro pe ote dwoko. Ento man megiwa ni jo dong woto gin dwogo i kunnu meddiwa wel ci nongo pekkiwa tye banya cukul pi gangwa mitte kono. Miyo wan dok an dong dano ca otongo mega oko an dong nongo atimo mega ni. Ki tuno kana dong yen ki tongo emedde calo kite wun idonyo kede ni en na dong opoto piny mono obalo oko. En na dong ocung co dong orid iye. Rido iye ni bad munu jo kobi bor pe ni wun ni keken en ni tic. Won kom myero obed acad karacel ki lwak ariko oyero. Wek tic ce yen odong i jo gwoki pien ya obedo yat ya buru tye dok ata lang koni imwony kede yat aneno ka otemo dang tye omwonyo kede moo aneno ya dang ka irego iketo i bur dang cango ma nyutti ya onongo pire tek.